Tenggorokan atau dada kamu terasa seperti ada yang mengganjal pas lagi batuk? Bahkan, bernapas pun itu berbunyi grok-grok, juga hidung sampai kerasa tersumbat? Mungkin kamu lagi batuk berdahak tuh. Nih solusinya buat kamu. Konidin OBH. Konidin OBH adalah sirup obat batuk berdahak yang dimana mengandung zat aktif, Succus liquoritiae dan amonium klorida. Bekerja sebagai ekspektoran, yaitu zat yang membantu mengencerkan dan membuat dahak lebih mudah dikeluarkan. Obat ini bahkan bisa juga membantu melegakan pernapasan kamu. Gunakan Konidin OBH sekarang buat meredakan batuk berdahak kamu. Ayo periksakan kesehatan kamu dan penuhi kebutuhan kamu di apotek Kinanti Care ya.